Zai ne program committeeme teri ze a suibe rasam, haimena dage rangba gai lei, aigum ge, pe bangpeu dage du, tâ nggua gai ra kaibeibe hang ziegeneu. Zai suna, i rasambam kat kat pe kai gu lei, peting tei bam mak gu lei. Rasambam kat kat pe kai lu ze, kelum mai gu lei, kelum mai lu ze, anui gu ngkam ze let kai dezaine anui haimena gu ra hangge chang gu lei. Chuna i ne rasam kat pe kai rabe sambam za, Second Chronicles 7 gu 15 gene 17 sambam i kat pe kai gu lei. Chunage aipau bam gene ningnui ne kelumbeibe kuâge i ne a mik rakpat kai ze a kun ’ndualie gai ze bam gu lei. Chunage betingbeta aipau ki ge peize a ji bam bam ra hang, aipau ki ze i ne kelang gai lu ze tew'nsi gai de lei, pehî ’nsangne geu. Kiape kaibe, seume ’nteumena hangge pe Hera ne tew'nsi gaibe, tew'nchi kaibe sang ai lau. Chuna kelum gai gu lei, kelum mai lu ze le kai ze nanui haimena gu ra hang ziegene kelum ra. Hera anui peu Tingwang, nang kibe, nang ka'nggiabe di kesang de lei. Anui ZBCAme, heluibuame, aizeume, ’nreingkang bamdime leine, anui ningsu tuâ ze ningsu kelum ra hangge, nang ne beting peibeibe luigum, aram ’mbeukam ne, aipau ngi gu hall ze, tewmi ze, tewaibe ki ze neka anui gu ra hang ziegene, ning dage pei gu ze kakelum lei. Hera Tingwang aram ’mbeukamme, penui sui penui zie kai ze, penui rang kai ze tewaibe, kesing hena, aizeume dage du aipau ki kuisuebe gene pei, Hera nang gu hingnam ngaube chang ra raitube Hera ning dage kie gai lei. Zai aipau bam ze Hera anui bam gu ra hang ziegene, ning dage pei gu ze kakelum lei, Rapeu Tingwang. Aigene anui ning sam yibe sau lei, nang leu yibe tew gu lei. Zai aige tat gu kaime leine pei pe gu ringbam ngau le ra. Zai ne aize anui gu herâtewkuakbe bam, herâtewbe bam kibe sang ai ra, Hera ning dage pei gu kai de lei. Anui hemei hezai pum ne tewbe ziegene, tewsang ai makbe, zai kaizei makbe kaibe lei bam mei. Aigumbe gu ’nsang makbe leine ze anui bam gu makbe suage, nang ne tew'nsi gai ra ning dage pei gu kai de lei. Aipau ki gene peize kewangme leine, Hera nang zie rang tew lu, anui gu ringbam chî lu, anui râtewkuak lu ze zuapat kam ra, ning sam kesame leine zu pumsi ngaube bam sang ra, Hera gau ning dage pei gu kai de lei. Chuna anui bam gu mak suage, nang ne tew'nsi gai lu ze hingnam gai ra hanggeu. Anui Rapeu Jisu Khrista ziegene peu Tingwang dage diepat ze kakelum de lei. Amen. Mak rei, mak rei. Anui neka kelum mai lu da, opening ceremony tei ram bau dagene hemi kamelapbe, da anui pau paî ne tew gai diakbe gu ta ze, haimena ngau ra, haimena chî ra, penui dagene tew liau lei, cheu lu zene anui ribbon cutting tew lu ze, kemme zuagu ra hang tew gu lei. Aitewbe dezaine haimena heba kapei gai ra, keda caution lu lau. Yes, de haimena heba kapei lau. Aipau gu keleu, thau tâne anui ZBCA Youth Department thau ra de lei, thau ze bam ra de lei. Aipau ki ZBCA 4 Youth Conference bam ra hangge, tewaibe ki aize, Pe peu, pe na, Herui Ka'nchibe, hangsum ne Hera kasangbe ji tei ze. I Indi Ngiamui, Pastor, zai ZBCA Pastor Council, i ne aipau ki ze Hera ngeudibe hangge la kai de lei. Hello, check. Jisu Khrista nang sulu nei lei, ’nchalangbe ge ’ndam gai lei, pengêudibe ge lung gai ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Khrista nang kebabe lei, babe ge nang lung le lau. Khrista gum nang ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Nang pum yibe ze Khrista hang lei, nang lui yibe ze Khrista hang lei, nang ruak yibe ze Khrista hang lei, Jisu nang sulu nei lei. Khrista nang kebabe lei, babe ge nang lung le lau. Khrista gum nang ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Muime kedei tew reba ra hang, kedei ge namang sulang gai lei, kebabe name gum ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Khrista nang kebabe lei, babe ge nang lung le lau. Khrista gum nang ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Khrista nang kebabe lei, babe ge nang lung le lau. Khrista gum nang ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Khrista nang kebabe lei, babe ge nang lung le lau. Khrista gum nang ba ra hang, Jisu ne lu nei lang lei. Let your light shine to the world around you, shine your light. Thank you. Namai gu sam ndu ra rang aibe kena, nangnai wila tat gu dezaine right side ge nangnui gu chair hang kai lamui lei, nangnui bam kai lamui lei. Namai conductor zai sam ndu ra kai gaime hangchum, wilambe pi tat gu dezaine right side, speaker dibe tai ge, nangnui hang bam teleu lamui lei, nangnui gabe ziegene mâ tâtew dau lak lamui de lei, nangnui wangbe gu report lei pei makbe ziegene, anui mâcha ramme wangchang la di de lei. Nangnui kelua ze, nangnui bam hang kechum teleu lamui lei, chige wang a lau. Chuna ne opening ceremony ZNBC tew gai dibe luigum ze, anui gu convener dagene tapesin print ze tatkeu ra hang chang de lei. Hello, ZBCAYD. Namai ne conference, fourth Youth Triennial Conference wangsang ai ze lamui da. Railangbe ge cheu ze i ne namai gu function chairman, convener sang ze bam luigum ze, i ne cheu ze program le pat gai de lei. Zaine misuibe gu, anui railangbe ge, Hera zu tuâ ze, Praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord, sai lu dezaine program tatchu lei seube rang du ai lei. Haimena reu leu se du, sapsu kam mai lu ze praise the Lord, Hallelujah ku rei lei. Misui ndibe ziegene, ziemmena zeume wang ai lu ze namai program teichu rabe suage anui, Hera ngeudibe anui, sai lu dene anui program tewchu lei, chibe rang ai da. I ne hallelujah sa dezaine nangnui praise the Lord sa ra. I ne praise the Lord sa dezaine nangnui ne hallelujah sa de. Kechum, kechum tew lu zene, chize program ze let pat kai ra de lei. Sak leu. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ai, nang tau lei ke. Misui sang de lei. Railangbe ge, Hera du tuakeu lei, pelama namai anui hangge peting pehibe, anui ne kellum ze bamme namai wangsang ze bam ziegene, Hera du anui ketuabe pei gai lei. Zene, namai achu, convener hangge kaibibe ziegene, aige ZBCAYD me, tapeipungme, zaine membersme ne achu appoint tewbibe ziegene, tewsi mak leu se du, cheuze namai gu program, cheuze i tew wang gu de lei, cheuba haimena saurang du ai da, cheuze, chuna ane anui program seu diu da, i ne pehî tei ze bam ra mak da, as a program convener, zaine function chairman bia gene namai gu ta ze, cheuze let pat kai de lei, chuna ane, anui gu leader ne wang lu ze pehî ze tei zu lau, cheuba let kai da, tuâ da. Ra gu sabibe kia gai ra, EPC, perok 5 pedum 8 ge, sampei gene, kebabe ge bambe. Tingkat â ningnui kemuibe chang ze bam lei, kane chuna â guangpeu gene, ningnui â kebabe chang di de lei, kebabe name gum ze tat bam lau. Rasam, seu gai lume leine hangge, Hera ne pei kahingnambe pei sai lau, seube, rangai lau bu lei. Raitube tew ze, anui ga ze kandambe Tingwang, anui Rapeu Jisu Khrista zu tuakeu lei. Zaine, namai, lua medai, Youth Regional Conference, andui zie 15 ne 18 January, kere kum 2026 kang gene, ze sampui, Shine Your Light, nang bi pei ba gai lau kacheube kang gene, andui wang rabe, hengeu tew ze bambe gu leaders me ramme, Youth President, Youth Secretary, zaine anui gu association gene wang ai ze bambe, a gu leadersme, namai gu hesang peichang ai ze bambe, zaine hengeu tewbe hesang peichang ai ze bambe, zaine wang ai ze bambe, tewbe na zu, a suibe sam raitube ge rang ai ze lamui lei. Aige namai i program tei ra hangge i kebuibe mâ lau lei. Kanles du Hera ka'nggiabe ziegene hangge pehîbe ngau lu ze a sui de lei, namai ZBCAYD Program Committee, zaine a gu leaders me ramme ne hangge pehîbe pat kai lu ze Hera gu takuak yibe peibe ziegene anui gu youth departmentme zu, zai program committee zu, program committee chang ze bambe du tuâ de lei, seube rang ai lamui lei. Aize, i mâ tewsi mâ ka leu lei ze, program kaibe lum ze namai welcome service ge i ne tapelane zuang ai lei seube, haimena dage rang ai ze lamui lei. Nangnui program ge kai dibe luigum ze, a zi si lau lei, i zene Heguikuâ Neume, missionary, Nrasibanglo ge bam ze bam da, aram kelo singbe ne NPCA Baptist Churchme de lei. Naka chu sponsor tew ze bambe ZNBC mdui ne tei lamui, acheube bambe luage nangnui ne a gu leadersme, nariame dui kang ne num ze, namai ge program kaibe zene i wangchai ze bam lei seube, nangnui kelum mai ze bambe ziegene, haimena zu tuâ de lei seube rang ai lamui lei. Program pesin print tew ze anui tatkeu ra hangge tew kei. Anui gu program ze, kiakeu ze bam da, leuse du i ne chuna haimena program teime, teimakme haimena ngau chang ai rabe hang ziegene, chi rabe hang ziegene i, kiakeu dai u lei. Anui gu tâlatbe tâ dua ze tatkeu da, kunta ze pehî mengeu ge kai da lesu anui mengeu pi gumbe anui tat ti de lei. Nakage anui wang kahedaube raki service si ze, seine i ne highlight tew da, tâ zuai rang ai i aige sap kai ze lamui da, latpe leu, aige heraki leu number 171, 171, latbe kekie aige azang, Rasuibe Neume Pastor ZNBC Tamei. Kahedaube sam sa gai ra hengi gu bam pei. Leuruak ibe, tew ra, Nale Puramkuale Kuame, Nzining Baptist Church, suibe sam sa ra hangge azang, Kihang Neume Pastor, Hegiagaibe Church. Sam pei keduibe. Sam pei keduibe, rang gai ra, azang Poro Disuang, President ZBCAYD, Leuhuai, Salom BYF, rasam kia ra Nale Ningtaukamle Pame Pumram, rasam sa ra Nale Painingle Disuang, Councillor, Christian Servanthood Ministry. Sambam zene Value of Youth in the Contemporary World. Henai kedeirei lung tat ze bambe, heluibuame, pemi kehungbe. Chizaine, ze rang ai da. Aine leuruak ibe tew rangge Nale Tabambile Pame Old Ngaulung, Kambeleu, Herakileu, periak 343, nteu kie kam gai rangge azang, Kirang Pame, Licensed Pastor, Mpaningdi Baptist Church. Aige sing mi chang ze bam lesu du, i ne chiu ze haimena si rabe hangge ziegene, program ngau chang mak hang ziegene i kiai lei. Nakage anui simprin ze tâ tatkeu ra hang ziegene nangnui heleu kat aige, heleu ngau ra kai ze bambe song leaders meramme la mei. Songs leaders. Songs leaders meramme, pe suage nangnui zu hereu lesu du, wang ai lau ze kuai lamui. Songs leaders meramme dege la mei. Aige wang ai lu ze nangnui, Herakileu 171, anui tew gu, pau tew luai lu bechângge, anui tâlatbe pe kelum mai rabe peu, azang Ramsuibe Neume Pastor pa ne wang ze, pi tei lau seube, aize rang ai lamui lei. Nakage, haimena, Hera zu tuai ra hangge, haimena ntewmena sap kai ge. Haimena ntau de da. Haimena ntau zaine, i ne letpat pe kelum tew ze haimena kelei kelum gai gu. Haimena mi pei kum mai zai, i ne Hera dage kangabe kie ra. Hallelujah, kehungbe ka'nggiabe ne pui ze bam Rapeu. Nang ka'nggiabe nang kibe ziegene namai ZBCA Youth Department gu conference tew ze haimena ne gui ze bambe luigum ze namai kemuibe hi ge du anui aige wangsang gai ze, raitube gu service tew ze Tingwang anui tatkeu gu de lei. Chunagene su ze pesin perin tew ze tatkeu gu, kedei peirei gu ningsing ranchi gene anui tew ze bam leu se du, nang gu herui ka'nchibe ne mi haimename dage wangkeu ze ngua da gai bei. Anui herui ne pui ze service pedam yibe lu lu ra nang hingnam gai. Anui gu tâ duâ Tingwang chunagene tatchu ze, acheu ze ningleu tew gai ramme, ning rasam keringbe rasam sa gai ramme, ndaikau kau anui tew gai rabe pelane lamui lei Tingwang. Nang ne hangkat hangkat reige ngua da gai bei ze, peize penui kaningbe suana yi ze, Hera nang kaningbe gene tewkeu lu ra nang hingnam gai. Aipau gu service ge haimena wangsang gai lume leine ze, Hera nang gu hingnam kedibe lu tau lube service peitew gai lau. Aibram leine pe peu pe na rui ka'nchibe kesum ge kat chang ze bam Rapeu, Tingwang na Nazareth Jisu Khrista ning zi sing gene lunei ki ze kelum de lei. Amen. Technical issue bam ziegene, a bam gene tew rap da lus du seu ze, aige wang ai dai da, haimena, lunai rap da. Neka ge pesinbe tatkeu dei ra hangge, aige kahedaube rasam sa ra hangge, hengî gu bam pei, pa ne wang ze pi tei ra da pau changge, local church, aige, gia gai ria bambe rakiana Sunday school student bau ne penui pi kat tew lei ze, penui rang ai da heu ziegene, penui hangge pi pe da, pi ze keduibe gene su ze tatkeu di gu mai anui haimena lei ze wangbe ziegene, seu ze kedadabe program ze haingki mak ze anui tatkeu di gu lei, leu su du keluame, Sunday school student bau ne penui pi kat tew leibe ziegene, aige kahedaube rasam sa lube changge nangnui pi wang ze tei lau tei ndu lau sebe rai da. Hello. ZBCA gu executive member leine stage ge hang tau ra hangge nangnui chu kuai lamui lei. Raitube ge, anui ze kandambe, anui Rapeu du tuâ de lei. Namai anui ne kelum ze bambe ZBCA YD gu Fourth Youth Triennial Conference peting i ne ze wangchang lu da. Namai anui hangge conference tew ra hangge permission pei ze bambe, anui gu association gu, ZBCA association gene, penui gu permission kang gene anui youth departmentme bam da. Chipau kang gene anui gu youth department gu president zaine secretary, penai gu leadership kang gene, seu ze penui gu executivesme, penui bau ne, seu ze anui conference bam ra hangge nrang ai ze namai tingnai mipui i ne ze wangchang lu da. Namai, anui wangsang ai ze bambe ziegene, anui Hera du tuâkeube, a lambia gene, kelum ze bambe ratuai ze, peting i ne ze wangsang lube ziegene, Hera du ketuabe pei lei, anui youthme gu, conferenceme gu, conference gu Rapeu du dibe, tuabe seu ze rang du ai lei. Namai gu function hang ziegene, namai gu program hang ziegene, wang ai ze bambe, anui gu hesang peitew ze bambe, anui gu chief guest, pe zi ku ze, kechîngme zi leu du, seu ze kuai ze, Reverend R. Idau, missionary ZBCA pa ze na. I ne ze wangchang ai ze lamui da, puiting tie da, hereu da, seu leu se du, anui youth departmentme ne, zene namai gu program committeeme ne, kuai bei ze, rang ai bei ze, pesui ne ze wangsang ai bibe ziegene, misuibe rang ai, hengeutewbe hesang, Reverend D. Haisuang, Pastor ZBC Jalukie Town, pa lei ze, anui ruage, mâ de kamnamme tew mak ze wangsang ai ze bambe ziegene misuibe rang du gai. Zaine aige herasam sa ra hangge kai ze bambe, penui hang mengeu lei ze wangsang ai sing ai ze lamui. Zaine namai gu program ge, mâ kechime, leader tew kegua lume, Nagame gu level ge, state level ge, international level ge lei ze, tat lu ze, tâtew kegua lume misongga ze wang ai sang ze bam ziegene, alambia gene misuibe seu ze rang du gai lei, penui zu lei ze anui namai conference committee mbia gene welcome tew lei. Zaine, namai gu program wang ra hang ziegene, program committeeme seu ze nrang ai bei ze, kapai bei ze anui committeeme dui nran ze, hereu ze, meeting dai zeu ge mei, tat ze tew ze penui gu personal gu sarangkang pungpat ze penui nran ze tew aibe ziegene namai program peluibe seu ze tew ra hangge wangchang lu de lei, cheube, rang du gai program committeeme penui lai kai ze tewbe ziegene namai i ne ze wangchang lu de lei, cheube lu rang gai. Zaine, presidentme, youthme gu, pe gu church gu president, secretaryme, membersme nangnui ga dizai ane namai gu program lei ze anui tewdau lak a, nangnui gu support, zaine nangnui cooperation peimi ze peibe ziegene namai gu program seu ze wangchang lu de lei, cheube alambia gene rang gai. Zaine, aige, anui youthme ndai gene, anui hengi ra lau ze pebâm pei wangbe luge anai ram, Katangbeu Kam Baptist Church penui ne, penui lungti ze, zaine, penui ne, anui ne nduai lei namai gu program ze, hereu lu du, temibe du, mâ keta leine anui ne pungpat ze, anui ne nduai lei ze nduai ze bambe church du lei ze, ketabe pei gai lei, misui sang lei, namai anui wangsang gai lu ze, namai welcome tingnai mikpui, haimena du, aige wang ai ze bambe, zai nampui kia, tat ze bamme, wang ai chang mak ze bambe, anui ZBA lungge bam ze bamme, mi haimena du, alambia ne, seu ze, welcome tew de lei, hedau ai lei. Nangnui namai ai wang aibe ze, mâ akat lutau lu ze, herasam speaker i meram ne sapatpe lutau lu ze, zaine, namai gu conference ze i ne, luneibe ze, anui youthme, just meeting wang herua lu ze Assam, Nagaland, Manipur wang herua lu ze anui misui ze tew nsam sang sam lu rimnabe mak ze, pahang pahangge youthme anui Hera dage rededicate tewbe, zaine reaffirm tew daibe gu conference chang lau cheube lei ze, zaine i ne luneibe namai gu conference gu purpose akat kane anui bam lu ze tew ku lei. Namai gu conference gu theme, Shine Your Light kacheube Isaiah Bible gene lupat lu ze anui youthme, anui gu mbi babe ze anui liapat ze mâ kibe tewbe, anui youthme chang kam lu ra namai conference ze peluibe tewpa ngam lu ra, chumai namai anui luai lu tatpat dai le sedu, namai conference wang aibe gene anui kakelibe pung lu ze tatbe conference rang di gum ze, Hera dage anui rededicate tew lu ze, reaffirm tew dai lu ze, Hera dage na ze bam ra, zaine namai program, namai conference ze peize, rangeudibe conference chang lau, seube lu rang ai lei. Zaine, nangnui bam bam ze temi mak ka, committeeme anui wangchang lakbe dai kie ge bam de lei, nangnui bam bam ramme ze hereu de lei, chi lei, kelak ki lei ze, mâ kie mak lei, anai ram Katangbeu Kam ge ze, seube ziegene nangnui inconvenience ramme ze mâ kie ze lamui de lei, seube chi de lei, seu lu sedu, nai kat, lang kat lang na ne, kakene nangnui lei ze ging ai ra de lei, seu ze hereu lu sedu, ging ze namai program ge, nangnui suiyi ze, bam sia le du, anui bam bam yi lei ze rang gai, tew sia le du tew yi de lei ze, rang aibe ze misuine ze, hengi herua ra hangge alambia ne lei ze kiam sia dai lei. Misui sang da, seu ze, kahedaube sam, mâ dau du agume platform dibe ge i hedau ze, hedau sam lei ze sa ze bam zu ma lei, seu ze a gu committee gu behalf gene, zaine function gu chairman behalf gene, haimena aige wang ai ze bambe, tat ze bambe, zaine chumai namai wang ai ramme du, alambia gene haimena du, hedau ai de lei, recha gai de lei, haimena namai gu program ze peize, pengeudibe program peichang lau, seube rang du ai lei, alambia gene hangsangme du anui, hezu hedau aibe ta ze i, seu ze sapsuk lu ge tew hemai ra da, anui, nai kat, nai kat tew ze, anui, hezu hedaube ta ze, seu ze, hezu liabe, ze nai kat, nai kat tew ze anui tatkeu ra da, namai, i ne kasak pelang akat ziemmena important VVIPs ramme du ze, seu ze, Seine i penui zu ze kupat kai gu lei, zaine kupat kai dezaine hereu leu se du, aliame stageme tatwang gai ra da, tatwang gai dezaine anui program committeeme ne, penui hangge kela poine, kacheîne, ning tau ze bam ra, namai gu conference ning tau ze bam ra hangge anui ne kedai ze bam ze pei u lei, chibe rang ai da. Railangbe ge, anui gu chief guest tew ai rabe hesang pei, Reverend R. Idau, missionary ZBCA pa pesuage pat sapai ra, aige wang sapai dezaine, pa kenabe ge cheu ze haimena tatpat kai ra da, pat sap kam mai lu zaine anui kela ze pei gu. Pa kenabe ge Reverend D. Haisuang, Pastor, ZBC Jalukie Town. Hereu leu se du aige pesuage tatpat sapai lau. Pa kechumbe ge, nchumai, zaine namai, herasam sa ramme dui, penui zu lei i kupat kai ra da, penui zi, kesingme zi leu se du, program ge kaibe lum ze i kiapat kai gu lei, Reverend Doctor Rabi Pame, President ZBCA, pa hereu leu se du aige kimpat kai ra. Pa kenabe ge, pa medaibe ge, Pau Iluilung Kuame, Missionary Secretary, Mission Secretary, ZBCA, pa lei ze aige wang sapai lau. Pechângge, Anale Painingle Disong, Counsellor, Christian Servanthood Ministry, pa lei ze wang sapai ra, hereu leu se du. Pasimbe ge Reverend Doctor Haisuiwang Neume, Pastor, Tausem Baptist Church, Part 1. Hereu leu du pa kai ra. Simbe ge Doctor Razelung Neume, Pastor, Zeme Baptist Church, Imphal. Penui zu ze namai, seu ze, anui committee mbia gene, seu ze, welcome tew lei, misuibe dawai lei, anui program committeeme ne heguatewbe, ta ze naka, suna wang tew ra, committee mbia gene, seu ze kuai da. Program committeeme dui ne wang ze, penui zu heguatewbe ta tew ra hangge, haimena tat wang ai lau. Come, come, everyone, yeah. Haimena, ba keu ra. Anui committeeme mâ du penui hangge keda suai ma lei, se lu su pei ze, ning tau bam ra hangge memento poine, penui ki ge kai lu ze, 2026 January, date 15 gene 18 changbe, seu ze program tew lu de lei, sebe ning tau bam ra hangge program committeeme ne seu ze teleu ai da, tuadang nui bam ge, tatchen tau ai ra, rang ai da. Misui lei, alambia ne i peting pehî lu bam lak ka, namai program kie da, heleu tew ramme lei ze lamui, zaine, mâ kadau daube program, naka gu program luai lu, formal service luai lu ze, pechângge, extravaganza ramme pechuipatbe program ramme ze bam gu lei. Seube ziegene anui pehî ze teimi ze tei ra, zaine, tatpat tagupat tew mak ze program lei ze luai zun ra, formal service luai leu du. Seu ze second session ga lei ze ntau mi ze ntau lu ze program ze anui luai lu kelum zun ne lu ne tat ra. Zene namai gu speaker tew ramme ramme lei ze namai ne, tat tibe kum gum ze, kunta kat, kunta kat pi gumme sa mak gu lei ze a sua rang lei, sa ndui u lei ze rang wang lei. Maximum 45, kane cheu ze penui rang ra tew lei ze lei rang ze lamui lei, seube ziegene, herasam same ram lei sa ndui gu lei. Tat tibe kum ge, keseine, speakerme ram ne pehî lu ntie di da ze, anui heleu tew ra pehî ngau lak ta ze lau, seube ram, seube ziegene, na kum ne herasam lei sa ndui gu lei, seube, rang wang lei, haimena ntau mi ze, ntau ai ke lei, zene namai gu program ze, peize peluibe, herangeu dibe gu program pei chang lau, seube, alambia ne rang ai da, tuâ da. Hello. Naka, kedang beukam Sunday School, student dui ne ta bi ke teu lei seube ze nangnui wang tei lau seube rang ai da. Let's go. One, two, hey. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. Raitube tew ze, anui hangge tâlepeu kelum tewpeu du lei ze misui sang lei pa kelum mai ze, peratoi gene, anui program bi ze tatkeu la leibe rang ai, zaine, pa kenabe ge anui gu Sir Irasu, pa ne pî teizen tei ze, anui hangge, namai ngau kahedaube rasam sai be peireige du, misui lei kaseube rang ai lamui, zaine naka program tew ze bambe, Nerambeu Katangkam Sunday School student name zu misui lei seube rang ai lamui lei. Naka ge anui tatkeu dei ra hangge, leukuaibe anui ngking ra hangge nale, program kuale Kuame Nzining Baptist Church, pa ne wang ze pî tei lau seube rang ai, pau changge, suibe sam sa ra hangge, azang, Kihangneume Pastor, hege gaibe church. Naka leu tew ra pui ne wang ze pî tei lau seube rang ai lamui. Railangbe ge anui Rapeu je di ze tuâ de lei, zai aige a gu leadersme, program committeeme chu lei ze di ze tuâ de lei, a hangge peting pehî ibe sap heli ra hangge pei gai ze bambe ziegene. Chunage i ne tew gai rabe leu zene, Tingwang gia ne anui wang herua lu, mi haimena ne tewchi ze bam leu de lei, i ka lu tuâ lau. I ka. ge pei Hera gu kahingnambe pei wangchang lau. Suisam, sara hang ngaulube, suisang lei, lam kakane misui lei, kanzu lam kakane misui siabe lam lei. Tew lu zane, namai pau rakiangna, aigum gu program dibe, tew ra hang wangchai ngabe me ze, pe kau ne lau na, terai dime ge nam tew aime, anui ne hung ze bambe, anui gu pastor Hangneigun maksaine, Dauzi, secretary, penai hangna ne pau nam ge henam tew ai ze, penai ne herakiangna ting sap kai ze, tâ tew ai bibe ziegene, namai apau gu program kedibe, tâ yibe tew ra hangge, aram katang kam ge wangchang lu lei, penai ze, penai zu ngau lu mak lei, milung mak lei, leusu, aigum gu program dibe tewbe ze chipat penai gu henam tew aime, maksaine herakiangna ting sap kaibe penai ra chigene, namai ze lutau lu lei, zai i zu, namai ge sap ze, a suisam, sai ra hangge, ngau lu de lei, cheube, haimena suage, ndu pat kai de lei. Misui sang lei, sakam lakbe pelane lamui lei leu zu, i ne peting pehî tei bam ra mak ka ga, keduibe ge, sam ze, i rang ai ra lei, cheube rang ai lei. Misui sang de lei, namai. Luapa medaibe gu youth conference ze, program tew ai mai gene seu ze, mâ kakam kenambe ga ze, i ne ze namai, aram katang beu kam, herakiangna ge, wangchang lube ziegene, anui Rapeu Tingwang, pe na Khrista, zai herui ka'nchibe, kechum ne kat tewbe peu zu, tu lei, cheube. Haimena suage rang ai de lei. Namai ngeutew ze bambe, chief guest, maksaine guest of honour, maksaine namai gu speaker tew ze bambe, tewwang ramme, zaine special invitees tew ze bamme, zaine ZBCA President, ES, zai pe gu worker. Chirumak ze ZBCA Youth President, zaine Secretary pe gu worker tew ze bamme. Zai program convener committee tew ze bamme. Haimena zu misuiyibe sam nangnui dage sa gai de lei. Zai wang gaibe pastor, reverend maksaine leader tew ze bamme, evangelist, missionaryme, haimena zu to de lei, zaine churches ge youth president pe gu rahang heleume, haimena zu ngua lu ze namai gu program ge Ramtang Beukam Baptist Church ge wang gaibe ziegene suiyibe sam ze nangnui dage sa gai de lei, cheube rang ai da. Anui mâ lui mak bam leu se du, ZBCA me ne mâ ningchi ze, anui herakiangna ge lei ze, aigum gu program kedibe, anui zu ning tau ze, nangnui ne kaibibe ziegene, misui sang lei, tuâ kesang lei. Anui ZBCA herakiangna ge lamui lei be, nangnui ne anui zu lei ning tau lu ze tei ketuaibibe ziegene, ra zu lei tuâ lei, zaine zenmai zeume, mâ kechî kengaume, bamme zu lei tuâ sang lei, seube rang ai de lei. Anui mâ lui mak se, mâ lui mak bam leu se du, anui peluiyibe tewpat ngam lak, peluiyibe anui tewpat ngam lak bam leu se du, anui henam cheibe ziene, anui mâ lui makbe ziene, nangnui wangbe luage, nangnui zeibam ramme zu, nangnui saubam ramme zu, mâ leine, nangnui hereubiu de lei, leu zu, anui mâ lui makbe nangnui ne lu gai lu ze, zai peluiyibe tewpat kai mak bamme ze, nangnui ne wang aime haimena ne, peluiyibe tewphui ting ai lu ze, Hera gu hinam, namai ge wang aibe gene, youth conference gene, Hera gu hinam lu tau lu ze, anui zat, anui ram, dichu, tichu ze, Hera ngeu dibe, tâtew ra hangge pei Hera ne hinam mai lau, cheube. I ne duibe ge, suibe sam. Aige wang ai bamme haimena dage ndui de lei, haimena zu to de lei. Tokeu da. Aige na le, program kuâ le, kuame, Jening Baptist Church pa ne leu kuaibe lei, tewzun tew lei, anui suibe luage milung a sang lau lei kaseube numai, peize pampaupui dadu Hera ne peize suane tewchi bibi bam ra, hinamai ra lei seube rang lamui lei, zai, nakage anui hangge samyibe sakeu dibe peu, anui gu local pastor ne lei ze, mâ pela ne sakeu de lei, misui de lei, zai ne Neram Jening Baptist Herakiangname anui ranchi lei kaseube du rang ai lamui lei. Sunage, pakenabe, pauchang ge tatkeu dei rabe zene, sampei keduibe gene rang gai ra anui gu ZBCA YD President pa ne wang ze pi tei de ra de lei, naka wang ze pi tei le lau. Hai, ZBCA YD, nagum lau. Haimena i kam lau wai. Anui conference wang ra hang ziegene media ge active tew langpeu dang kasapzupeu ze, nilung hereu ze, anui daigume tak tew ze, wang lu ze, ngi mi ze, ngi lu ra mei, acheu ze, haimena zu kacheu ze, makai ngiam gai, ledei gai ze bambe ziegene haimena wang mi ze wang gai, ziemmena kekieme zu ngau lu ze, misui kesang lei. Railangbe ge pei Hera ngeu di ze bam lau, zai pakenabe ge wang gai ze bamme, aipau gu program hang ziegene, heram kedeume ne wang ze bamme ntewbe na dage lei ze, peize Hera ne hingnam gai lau. Zai aige anui gu guest speakersme, makai anui gu leadersme ramme wang gai ze bamme ntewbe na dage lei ze, peize Hera ne hingnam gaibe chang ra de lei. Anui sui kesang lei, tingkum kechum, Tungzie Baptist Church gene anui Third Youth Triennial Conference tew lui lu ze, namai, pa medaibe, anui zu nguangsang gai bei de lei, misui kesang de lei. Nui suime leine, lokat sapsu ai ne lau. Nui suime leine, nui sui sia kau sapsu senoi, nui lungsing gene rang a da. Yes. Misui kesang lei. Anui aige bam leine, anui sui kesang de lei. Kane leustu, anui lung ai lakbe du pelane lamui lei. Anui ZBCA Youth Department ge Tungzie Baptist Church gene 2022 ge lui de lei. Chipau gene count tew hang ze tingkum kechum tew hangbe luage, anui gu youth departmentme ruagene anui zu sau gai lu ze anui sa tat rai dime pelane lamui lei. Chime ramme zu ning dau gaibe luage, mi lung makbe pelane lamui lei. Tat tim mai ane anui sui ze anui tâtewkeu lu lei. Kane leustu nemai, anui ruage, penui bamme ne leustu, raine ze anui zu sau gai lu tat time pelane lamui lei. Chipaume zu anui ning taube tâtew gu lei. Ra ne nggia gai bei ze lam kat pie wang dai dadegane, anui Assam, Manipur, Nagaland ge youth departmentme, ziemmena chang chum si, almost 4000 bambe ge, ziemmena hangkereu mengeu gap rune lei, i ne chai dime gu report collect tewbe ge. Anui gu population gu calculation pie wang ra zane, percentage pie wang ra zane, ranggia kesang lei. Kane leustu, anui ruage nemai, bam nei ze, bam tau gai lu makme, ziemmena hangkereu medaime lamui lei. Only 14%. Anui zu sau gai dia lu tat tibe hangkereu medaime runne lei. Chime zu anui, mai aige anui sui ze anui ne, Hallelujah sa ze bam lei stu. Penui zu anui lung makbe ziegene anui ning taube tâtew ra hangge, lokat, anui ’ngkumrim gai ze condolence, anui kamram zu ning taube tâtew lei. Seu lu zaine anui gu ES, Doctor Saimak, pa ne tat time hang, lunghang dai ramme hang, ziegene kelum gau lei, pa ne aige wangsap kai ze zene i gu lei. Anui kangme tat rai nibe zu ning taube tew ze, i penui zi lei, collect tew kam mai lamui lei, kane leu stu penui zi kiapat bam ra hang ane, pehî lei ga dibe ziegene, anui minute kat gume, penui zu ning taube tâtew ra hangge haimena ’ngkumrim mai ke lei. Yes, peize anui yes ne kelum mai ra lei. Kelum lei Hera, anui peu Tingwang. Nang kehungbe, ka'nggiabe, anui reige, pehî pelon sangne ge, sau mak ze bambe luigum, ZBC gu Youth Department, Fourth Triennial Conference, anui kehungme Ketangpeu Kam Baptist Church gene bam ra hangge anui tariam telui gai bu gum, namai anui i ne ze peram peram gene wangchang lu, nang dage anui suikibe, ketuabe, pei ze lamui lei. Zai, namai anui ge, nang su tuâ ra hangge, nang leuibe tew ra, nang sam keringbe sam king ra hangge, wang ze bambe ge, tat tibe ge anui Third Triennial Conference gene, su ze namai riâ wangchangbe ge, Youth Department members meruage, anui kehungme ziemmena, hangsang mane, anui ruage, namai, wang lu mak de lei. Penui, anui ruage kezau nei ze, taibe tew ’nsam nei ze, bam mak leu sika de lei. Kalesu, kedei peirei, âne, Hera nang ne, ’nrang ai dibe gum ze nang gu program lui ze tewwangbe ziegene hangsang mane, anui ruage, kezau lu mak de lei. Penui, anui ruage kezau lu makbe ziegene, hemeipum sie ge anui lungneibe, anui suisiabe, rang da pau lei. Namai penui pum gîmsing ne, anui ruage bam sa mak leu se du, penui gu herui âne, anui ruage la lei kacheube anui ning tau lei. Namai anui herua lu ze herui gene, nang chu suang ze nang taibe tew ze, tâtew wang gu lei. Hera nang ne, anui hangtewbe na, namai gu conference gene, youth medui kang, heba heguak lu ze suikei lungkat tew ze, herui sie ge du, zai kedei peirei sie ge du, ’ntuachube, zai anui ruage, dichube, mâ leine ge, anui ranchibe, chu ze bam ra Khrista nang dage pau lei. Keu ne ze namai wang ai ze bamme, anui gu tariam ge, kezau ze tâtew ramme leine dage Hera nang gu herui ne ngua bam sam gai, peize wang daibe, ringting ge, anui ruage, haimena suikei lungkat tew ze sui ’nsam ze tâtew mi, tâtew hang dai ra. Nang ne anui dage, nang gu kehungbe ka'nggiabe, kehungbe ranchibe, pei gai bei ze, nang gu kaningsingbe tei lu ze, herakiangna, ’ntuachu ra, pe gu department tuachu ra, nang ne hingnam mai lau. Nang bangpeu i, luimakpeu, nang bangpeu ne kelum mai lamui lei, anui, ringkuâ ze bambe dui kang, kekat ze kehungbe ka'nggiabe, ranchi ze bam ra, nang ne anui ’ngtewbe na peirei ge hingnam mai lau ze. Anui ze kandambe nipeu Tingwang dage Jisu Khrista ziegene ki ze kelum lei. Amen. Thank you, yes, and thank you all. Haimena ntau dai kam mai ke lei. Anui chuna ne, anui kangme ramme zu sau gai di ze bam leu stu, anui hingyi ze, anui sui ze, tewbe ge penui lei ze, penui lungwangchang ze bam gu de lei kacheube haimena pelung pelung ge kai lu ze, anui hingyi mi ze, namai gene seu ze, hingyi ra hangge tew ke lei be du rang de si gai de lei. Program ge kai gai ze bam luigum ze, sampei keduibe ge ralia gai ra kacheube ze stewardme ramme, paper ze nangnui nzi a hang tew lau. Presidentme leine lokat chap chu wa mei. Youth gu presidentme leine, peram peramme gu presidentme leine. De dege kantau mei. Nangnui dage chize handover tew lei. Stewardme ramme, yes, VIPs, VIP e bam leina, a peli dau lei, pei kam mau de lei. Yes. Lu zangme dage paper kereu, kereu, kereu gume pei kam lau. Stewardme ramme zina, deme ta kamai di mei. Stewardme ramme gu lau, gu lu VIP ntang sanzi lau, choir ge hang sanzi lau, uyame presidentme ramme sap la lei ni, presidentme ram na hangsabe, pei ai lu ni. Presidentme ramme ne peramme dage chize pei keli ge dai ra de lei. VIPsme ramme pei nsang mei. Ai VIPme ramme hang lei kat ke ke pei kam ma kau lei, kum ke, kum ke ke. Aha, ni rang ngguak ti kau la lei gu da. Presidentme leine sapchu kamai ne heu pei gau gai dau de lei, dau lei. Nzat bi hang de lau. Stewardme ramme, chene smart tew bi da. Smart tew kesang lamui kane le zu tew si ra da. Zangme nzi ze bam luage, samkat rang ai nei lei. Tat tibe Tungzie gu conference gane, i president, no, conference gu chairman tew gai de lei, kane le su namai ane. Tewchi mak leu su nangnui gu vice president acheu ze tew ze, nakum dezaine a gu term le lu dei gu da, a gu term loi mak pe suage, a gumme gu conference kedibe ge, a gum ze sap ze tew ra hang ngau lube ziegene, nangnui haimena zu lei ze tuâ kesang lei be rang ai de lei. Pakenabe ge anui kelum tau gai ra hang rang ai lei. Mai, aige anui suage da gai ze bambe LED panel ze achu ngau chang mak la leu lei, wi pechaime kantaume ramme ne. Aigene ngau kam ra hang tew gai de lei, kane leu su anui gu material, generator, kecheîne problem bam dibe ziegene. Nchumai dezaine pethâu teleu mi lu ze anui chipau ze teilung dai ra hang tew gu lei. Pelam ze chî mak tona nangnui siabe ziegene haimena hangge rang ba gai de lei. Paper kum ze mekeu pa chai ne, aiame, heu nzi nei neime dage heu nzi perua bi lau. Chize i samtapbe gene, a gu paper presentation ze, haimena hangge kialia gai ra hangge tew ra de lei. Aige panel pat tuna aigene kap kai lu ze tew ra hangge ready tew gai la de lei. Kane leu su chize wangchang la dibe ziegene, chize kiapat gai ra de lei. Mai, anui Fourth Youth Triennial Conference gu theme ze, Shine Your Light, nang gu kebabe lirba gai lau, acheube Isaiah chapter 60, verse 1 gene kuaipat kai de lei. Chipau gu rimba ze, anui haimena chî nsam gai ra hangge, i ne haimena hangge present tew gai de lei. I kia zeu zeu ze, chize kiakeu da, haimena ngking mi ze ngking gai ra da. Introduction, dimchube ge. Aipau leisi gene ZBCA Youth Department, the Fourth Youth Triennial Conference, katangbeu kam ge wangme leine hangge kela tew ze pei gai de lei. Railangbe ge samrekap, Proverbs, ranglia gai gu lei. The more light you allow within you, the brighter you live will be in. Acheu ze quotation gene rang lei. Shakti Gawain, heube ne rang lei. Nang gu kebabe, Lerba gai lau, kacheube ze namai, anui conference gu sampei hangge kedakaibe pelam âne, anui ZBCA YD me leine dage kemuibe kedeirei gene tew reba ra, tew reba gai ra hang ziegene kedak kai de lei. Sampei ge raw gaibe kebabe, kacheube ze â, Hera gu mi ning ngam lakbe, divine light of God, kacheube ze rang lei. Chau gume pechu keneime leine â kebabe chang lei. Jisu ne pechu keneime leine ze kebabe acheu ze ku lei. Zai keneime leine ne pe gu kebabe ziemmena dage ba gai lau, dezai nangnui tâkibe tewbe ze ziemmename ne ngau gu. Dezai ningnui peu tinggîm ge bambe peu ngeu di ra hang ziegeneu, acheu ze Matthew peruak 5 gu pedum 16 ge rang gai lei. Anui ze kebabe lei, anui ze kebabe lei, kane anui gu kebabe ’mbi lerba pat mak dizai â, chize peruanggabe chang dibe ziegene, nemai gene, anui gu kebabe ’mbi ’ntau rechi gai dai ra, reigniting tew gai dai ra, zai keneime leine ne pe gu kebabe miramme dage ba gai ra kû gaibe sampei namai anui hangge pei gai de lei. Railangbe ge anui chi ra, daikau hangge anui ’mbi lerba gai ra ka'nnang lau. The purpose of shining our light. Daikau hangge anui ’mbi lerba gai ra ka'nnang lau. Anui Zeme ram, Assam, Manipur and Nagaland, kedei kemuibe gene, gumgit ze bambe kedei chang di de lei. Zai kemuibe ne ruisim dibe kedei chang di de lei. Mâ kechibe kau cham da, kedi ketiebe kau cham da, helui hera yibe kau cham da, lung yi lungheube kau cham da, zai pezatme je tei'nsap kai rabe kau ga di de lei. Kibe, tiakbe, mimeube, sakansiabe, zai ngau gai lakbe ramme ne hegua zeu ga da, zai ringbam lam du chita kam di de lei. Aipau ramme leine ziegene, anui nemai, anui ran chibe lua, anui pumsak yibe lua, ai kedeirei kemuibe tew reba gai ra hang ziegene nemai anui gu kebabe ’mbi lerba gai ra hangge nang ni de lei. Acheu di zane nemai anui daigum ze anui ’mbi lerba ra lau. How to shine our light. Anui gu kebabe daigum tak tew ze anui lerba pa ngam lu ra lau. Gospel John peruak 12 gu pedum 46 ge rang lei. Jisu ne kedeirei ge wangkeube ze kebabe acheu wangkeu lei. Dezai anui pe gu ziemmename leine ne du kemuibe gene, kemuibe ge bam mak ra hang ziegeneu acheu lei. Jisu Khrista ne kebabe anui hangge pei gai dibe luigum ze, anui lei ze anui gu kebabe kedeime dage lerba gai ra chang di de lei. Daigum ze anui gu kebabe lerba ra lau dizai â, railangbe ge light, Jisu dage, Jisu dage anui bam bam ra lei. Anui ze kebamena tew ze bam bam ra lei. Pakenabe ge, tingmai mik patbe gene, tingnai mik keube kechangbe, herasam ne anui lungge pui ze bam ra lei. Pakechumbe ge, Hera benai anui kat tew ze bam ra lei. Pamedaibe ge, ning hiage bamme, nang kirei kikangme je, kahung ka'nggiabe ne pui ze bam ra lei. Pamedaibe ge, ning hiage bamme, anâu pa mengeube ge, kedeireime hang, anui kelum ki ze kelum gai bam ra lei. Lungkahereume hang, anui gu leadersme hang, zai kemuibe ge bamme ziemmename hang, kelum gai ze anui bam bam ra lei. Pa serukbe ge, Hera ka'nggiabe ziemmename dage anui salia ze bam ra lei. Pa senabe ge, kegame hang, peipat ze nga gai ze bam ra lei. Anui hangge Hera ne peigaibe kela, hegei kadenaibe, karenuabe, gingchibe, nggiachibe, zai pe peireige ranglia gaibe leine ze anui gu kebabe de lei. Aigum ze kedeireige anui lunglia ra chang di de lei. Acheu di zane anui, i, nang, anui haimena kebabe chang de lei. Nabe sat ge, anui gu kebabe, lerba gaibe gu pege pelap, benefits of shining our light. Isaiah chapter 60 verse 10 and following, anui kiakeu zaine ngau gu lei. Nang bi lerba pat kai dezai, anui de gu methak tew gu lau. Hesang kedeume ramme ne du nang gu keremuiki ramme teichu gai gu lei, acheu ze Bible gene rang lei. Heguangme ne, heguangme ramme ne du ning hiage guagit ze bam gu lei. Nang gu tingnaimik keu ta du, tew keu ta du de lei. Nang gu hekeu ga ta du de lei, zai Tingwang zene ning gu betun dai makbe kebabe chang ze bam di gu de lei. Tingwang ne ningchu suang gai gu, zai nangchu ngau gai lakme ne nangchu Tingwang gu namdi, zai Tingwang gu keremui dilangbe, acheu ze ku di gu lei. Anui gu ’mbi kebabe lerba be bam di zai â ne, Hera ne, makai nangchu ngau gai lakme ne, kechangme ne zu nangchu suang ze bam di gu lei, acheu ze Isaiah chapter 60, verse 3, kekiakeu zaine anui ngau de lei. Nang gu kebabe lerba pat gai dezai, nang lungge hegei kadenaibe wang gu lei. Nang sui gu lei, lungzeune tewbe, zai suikat lungkat tewbe wang gu lei. Nang lungge herakibe herui lungsui ne phuigit ze bam du de lei. Nang gu kebabe ’mbi lerba pat kai dezai, ning ramme ne ngau gaibe luage, miramme ne ngau gaibe luage, nang tak keyibe ngau lu heli di gu de lei. Zai nang dagene pa ’ndakibe lungliapat ze bam ra de lei. Nalangbe ge, chidaze nemai i President ZBCAYD tew ze, sam tew ze a gu youthme leine dage rezie pei gai de lei. Zeme kedei kemuibe ram, Hera ze chitadibe kedei ge, nang gu ’mbi kebabe lerba gai zu lau. Zua su zu lau. Nang hang kebabe nemai wang ze lamui de lei.